Horas marihita sa luhut na, tabarade maruhan ang pikirata, lauto mangihon hatani debata, martangi ang bahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na ruha. Ima na mga ramuti ati-ati dohod pikirabuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Hurian itu hatta tatangi humma hatani debata, nagabi turpu jamita di minggu jubilate. Di tanggal 8 Mei tahun 2022, di siyan ulaun ni Apostol bidun dapat siyahun, mamukasian ayat 36, rodi ayat 47. Songono maridok desi. Dongi arong ma di Joppe, paropuan sada na Porsia, na marguar Tabita, astuanna hiji, manang Dorcas, na sumurung mangulahon na dingkan dohot mabahin asiniruha. Tongom ma diak ka ari marsahi tibana lasum mati. Jadi dipuri ma ibana dipiakko ma tubilut parkicang. Alai jonok du huta lidda tu huta Joppe. Jadi terbegi ma tuak kadongan si Petrus desi. Gabi disuruh ma dua halak manopo tibana mangapoi asa humatop ibana ro tumopot nasida. Jadi hehe ma si Petrus madongan nasida. Asa dong sahat, ditogi humma ibana tu bilut pargijang. Jadi Roma madapot ton ibana saluhut buru-buru na balu, akka na tumatangis. Dibatuduhon tu ibana ulos dohot abit, akka na penaulin ni si Tabita, at dorang rap dope dohot na sida. Alain di palau si Petrus manasida saluhut na, dongi marsinggang maibana martangyang. Didopak ko mabaki, didokma. O Tabita, hehe maho. Jadi, di babidok ma matana. Dongi, dina nidane si Petrusi, hudul ma ibana. Jadi disurduk ko matangan na, pahehewon ibana. Dongi di joma akka nabadiai, rodi akka buru-buru na balu. Di pajoncong ma ibana, mangulu di joro nasida. Dongi sarmai di boto saluhut pangisi ni huta Joppe. Jadi torok do gaya Porsia di Tuhani. Alai naniado liling na ibana mian di huta Joppe. Sorang disada halak na marguar Simon si Pauli hulik kuling. Itu sahat na. Hamuak karungan sa Porsiaun na gabi topik na jamita di minggu jubilate di tanggal 8 Mei tahun 2022 ima huaso ni debata na panguluhon. Hawakarungan sa Porsiaun dong salpu barita Paskah manang haheon ni Tuhan Yesus suang soni nang ari Pentakosta gabi lambar tabbadu bilangan niya ka na Porsia di Tuhan ta Yesus. Nakpe diujui sanga do marruan akka pangalilion na binahin niya ka na magosuguhon Kristusi. Alay dung lam liling, lam dami me padalanan ni Huriay, lam torok ma akana Porsia, siara ni pangapawiyon ni tod di perbadia. Tumaragam dua katadda, na binahin ni dibata, mangihuton akka ulaon pakobosyon na kasisiyan, lapotuduhon, huaso hasangapon ni Tuhan Yesus Kristus. Marpardomotusima na taida di tutpuk jami taon, uju na dibaretahon, di buku ulaun ni Apostolon barita taringot tu Apostol Petrus na mangibati akka na Porsiai na maringat di huta Lidda. Di sidi patupa Apostol Petrus do halongangan na pamanupon sa halak na marguar si Eneas ima na marsahit sarion sa liling 8 taon. Marniday lam torok ma halak na Porsia di Yesus siya labui Nasarioni mulak di bagasan hahipason. Dongi diuluti mamuse barita nauli diturpu jamita day minggut tasararion mamukkasen ayat 36 ima barita taringut sa halak paropuan na Porsia di Tuhan Yesus na maringan di huta Joppe. Ia guarna ima si Tabita
manang dihata junani di guari may Dorcas. Tarbarita do iban sa halak perempuan na sumurung mangulahon na dingkan do mabahin ragam yakka asiniruha. Diujui tung torok do akka ina na balu di huta joppe na makarekoton pangurupion. Merdida sa luhut akka pernyahapan na masa di rohani akka ina na balui tergorak do rohani si Dabita laho patupa ring katuna sida. Sia talenta narong di ibana ima nabui paulihon akka abit manang pahayan ima delehon di bana tu akka ina na balui. Tadda asini rohana, tadda habasaraw ni rohana, tadda holong ni rohana tunasida. Dang di pasobu ibana gabi lam humasusa akka ina na balui, lalap di bagasan hagalion, lalap di bagasan pertangisanna, madate pakilalanna. Asalai saya dipatupa si Tabita do ragam niya kadadingkan laho pay cahon guru niyakka ina na balui. Hamba karungan sa porsyaon makilala do ibana siyan talenta narong dingulu nai gabi paroh paso-paso may tuaka na makarekotosa. Asa songli mahita niyan hamba karungan. Tabaki ma talenta, tabaki ma silihon-lihon. Na pinasahat ni dipata di bagas ng ulut taon laho pahisahon ngulu niya kadungatta. Asa di bagasan hay pason mardungan lasiruhan na sida. Nakpiro ragam niya ka hamolon di nguluna marhiti-hiti harorta marhiti-hiti selehon-lehon nabuy talehon tunasida. Alay hamo karungan sa porsyaon binaso panagaman Roma ari naguk habu ni ruha. Marsahit ma si Dabita jala las mati. Inarhon ni itu marukil do sudi akaina narong di luak Joppe ay nung ngaaguan na sida di sahalak parapuan na burju nasari di nasida. Ngatung gudang pangurupyon ni si Dabita di nasida jala tung holong roha nasida mida si Dabita. Ditongan ni namasay, ditongatongan ni parukilo ni, ditongatongan ni nasito matanges nasida. Dibigin nasida narodo Apostol Petrus mangibati huta Lida. Jala tongot tahi tarhira janok do huta Lidaun tu huta Joppe. Dungi laos disuruh nasida ma dua halak lah manobot Apostol Petrus asaro ibana tu huta Joppe. Hamba karungan sa porsyaon ahado ubahin gabisong ni sakap niya kaparupuan ni. Buasa pula disuruh dua halak manobot si Petrus. Totu sahali narando si hirimon nasida. Si pemasaon ni apostoli. Nung dibigin nasida, song dia tu hatta Yesus naguk huasui buhi paheheon akan namati. Haporsyaon nasida do namangojar roha nasida laho manggora Apostol Petrus asaro tu huta Joppe. Damang denang dungan sa porsyaon tung hicado pangkalakkan ni Apostol Petrus laho mangului panugihonon ni si dua halaki. Rak borhat do nasida sian huta Lida tu huta Joppe. Jala asa dong sahat ibana disi di idebana madutu song dia dok ni si tano ni. Ngatu matangis sudia kaina na balui. Jala las di batu dun nasida do akka pahean narung dipauli si Tabita di nasida. Imala paturuhon habasaraw ni rohani si Tabita uju di nguruna tu akka ina na balui. Ilwilu ni akka ina na balui paturuhon holong ni rohana sida. Jala na suradiri pi rohana sida marsidang dohot si Tabita hinorhon ni haburjonna. Dangarong didok na sida agya hado si Petrus. Alay mga tusido si Petrus dinahirim rohani akka inay. Asa buhay mo si jupang halungangan pamasaw ni si Petrus ditongatongan ni namasay. Dungi di palau iba na masudi akka inay marsinggang ma si Petrus martangiang to di bata. Dungi diro iba nama. O Tabita, hehe maho. Hamak karungan dung diro iba na songoni marhiti waso na panguluhon na siya tuhatay. Laos hehe ma si Tabita siyan hamatian. Di pasaha may iba na tuwak kaparupuan na di sini. Jala hinorhon ni namasay
sarma barita haheon ni si Tabita tu sa luhut pangisi ni huta jope. Jala marhiti-hiti na masay torok ma akan nagabi porsia di guar ni Tuhatta Yesus Kristus. Damang dinang dongan sa porsiaon ia haheon ni si Tabita ia mamangkasahon huaso ni dipata na panguluhon. Ia barita na masay patuduhon pabua di batado na puna hanguluan ni. Jala holan ibanado na tuk panguluhon. Nabuduro hamatian mabay marukil ngurun ni Jolmay. Tumatangis hinorhon ni habu ni rohay. Alay narodo tong musi huaso ni dibata. Na tuk panguluhon Jolma nang mati siyan hamatian na ima diare na barpuri. Lapatan na marhito terpukon di pengot kita mua karungan sa porsiaon na sumurung do huaso ni dibata ima huaso natuk panguluhon ni natuk patuguhon ha porsiaon do pakirimon ni akka na mangulo. Siyan sudi akka baritai takas do taida naso marisuang haror ni Apostol Petrus tuluat Joppe nunga di dibata sakap hasunangat tu ibana marhiti harorona nekko jolobongot tu ibana tuluat lidda dungipi tu huta Joppe asa marhiti-hiti na masay taridama hasangapon ni dibata. Hawa karungan sa porsiaon asa siyanipi na yang marsiajar hita pabua dangarok kape na majadi di tonga-tonga ni nguluon na mangasahon sakka ni Hasul maun. Alay sa luhut na tupadoy marhiti-hiti sakap ng hatutuan na siyan dibata. Dibatado na patopahon sakap hatuaon marhiti-hiti haruro ni Apostol Petrus tuhuta Joppe. Makarungan sa rundo tutopit ni Jamita di mingkutta sa radion ima huwaso na dibata na panguluhon ditugu-tugu hida sudia kana porsia asa marna punahon ha porsiaon na tugu makapusi huwaso ni dibata na sun hinakukui huwaso haheheon na dipatuduhon di ngurun si Tabita ima laos pataridahon na tutu situtudo ibana dibata na marhuwaso ibana do dibata na puna hanguluani jala ibana do dibata na tuk mangalehon daringgan dihitabi ibana do Tuhan na marhuwaso mangalehon daringgan tingurut tagar bersada-sada asadangarong sakap narwa sakap hamaguan mana sakap hamatian disakapi dibata di ngurun di solmay alay sakap ni dibata ima sakap haduaun sakap hasonangan sakap tuhanguluan sakap na parohon laseroha di bagasan ngurun yaka na marhapor siyaon tu ibana alaniya hamak karungan murutung pero ragam ni hamolon ro akka naduduk ro parukilon ro ragam ni akka persurion na pasang di tonga-tonga ni nguruton taingot ma marhaporusan majuhon guardi tu hatay harun na mati boy di pahehe tutu akan asing petuk do boy pamasahon ni dibata asal mata haporsiai huasona songon pakaporsiaon ni parapuan na diluat Joppe songon pakaporsiaon ni si Petrus di tonga-tonga ni namartangiang ibana pos rohana danggang guruhana di huason ni Tuhan Yesus natuk panguluhon si Tabita siyan hamatian na hamakarungan sa porsiaw di tikyon tasiga ti maju akka dia maragam niya kaparokilon na masa di ngurut tagar bersada-sada akka dia maragam niya kasipikiran na bahin gabi songon na duduk pakilala atta ra olodora akka parsuri di tunga-tunga ni parsarepion mardida pangalahon niya kianakon dia kaparsahiton na soramar na malum duragam niya kamasala di ekonomi na sodaputan parkerejuan na sodaputan si rokat ni toddi ragam niya kahamoron masa di tunga-tunga ni gulum nuengon nuaing ditugu hita sa luhut na marhidi turpu jamiton diho na marsak rohay diho na setu matangisi diho na marukili igot ba arong do di bata naguk huwaso natuk pangulu hukko natuk pahisar hukko natuk madaw ni sahitmi natuk mga pulirohan ang pikiramu natuk mga lihong gugu diho asa margugu ho
Mangarupi jala makamonakon ragamnya kaparaluan ni. Asa marhamonanga ko marhiti huwaso ni dipata na panguluhon ni. Huwaso ni dipata na marmuluhon gulumi. Hamakarungan sa porsyaon tutuma songot paduhan ni hatan itu hatay di heber sa pulsada asada alay anggu haporsyaw ni pos ni roha dui dia kasih hirimon jala pamotuan atau tu taringot tunaso ni ida asa di sonang ida uta babuan na romik ko tima makaporsyay huwaso ni tu hatta Jesus Kristus si paluwe songon narido di rombid do 10 ayat siya ay malua maho molo di parhatobot pamangami Tuhan Yesus si huhut di haporsyaay roham naung di pahehe di pata ibana siyan akka na mati alani di bagas at tikyon taparhatobot ma di bagasan rohatta babua tuhatta Jesus Kristus do naguk huwaswe jalanong hehe siyan hamatian ibana do na puna huwaso na panguluhoni atong se porsya mahita holan tu hatta di bata Jehovah holan tu hatta Tuhan Yesus Kristus nan dibaga sa tod di perbadia ay ibana do na panguluhon hita sa luhut na. Amen. Martang yang bahita ali Tuhan di bata moliati madisakap hatuaun na pinatukomu di hamibi mamarhiti huwaso na panguluhon ni asa pangulu jalasonak kami di bagasang Kristus Tuhan nami sa paho mahaporsyon nami asa totok kami makapusi huwasom na sumurungi na paluahok kami siya nakaragam ni hamoro di ngulo namyon asa daputan nguro na marhasonangak kami marhiti huwasom na pahehehon ngulo ng haporsyon nami di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus si hokop jala si Panguluhami. Amen.